Ima li ljubav izbor kad je ko presahli izvor, ko vatra ugašena, ko trava pokošena, ko ruža iskidana, ko zemlja napuštena, ko izmrljeni kamen, a beše kao vulkan, kao najveći plamen. Šta je u tom praznom koje je u meni, kako da obojim pustinju bez boje? Kao argan drvo, ja čekam u seni neke lepše dane za grane moje.